Pintu itu terbuka. Bukan angin. Ini bukan salju pertama. Ini darah pertama. Dia tahu, musim telah berganti. Tapi bukan pergantian yang damai. Wanita itu lari. Bayangan mengikutinya. Bayangan yang persis seperti dirinya. Di stasiun usang itu, waktu berputar undur. Dia harus memilih. Bertahan di masa lalu yang hangat, atau menghadapi kenyataan pahit di musim yang baru. Tapi apakah kedua musim itu benar-benar berbeda? Ataukah mereka hanyalah ilusi cermin dari trauma yang sama? Dia hanya punya 24 jam. Malam ini, kebenaran akan membeku. Tonton selengkapnya, Dos Estaciones.